Kok buliah pintak jo pinto, kandak kami Uda Marapi sarato jo Da Lano. 20.000 pulo lagu panaragaan, ka lagunyo Ka Cancang Kambiang. Baklasik sajo di lagu iko, Ka Cancang Kambiang. Taruihkan bana, Kak, lai mengheningkan cipta sajo urang nan di balakang tu, Aceh. Makatik, ado carito Makatik jadian kini ko, ah. Turunlah Makatik, agiahkan sanduang ka bakeh kamanakan Makatik tu, ah, yo. Kamanakan Makatik tu maambiak sanduang lah, yo. Ado carito jo Makatik, ah, kamanakan naiak sakali, yo. Raja. Ah, iyo. Katiko lai candonyo dapek, iyo. Subur bana. Dipapanjang pulo kalaguan niko, darinyo Pak Jorong, bapasan ciek ka bakeh Datuak Gomok, itu pulo ka bakeh Mamak Opsinel. Tasabik bana inyo Datuak Rajo Imbang, urang nan barasa dari Batu Sangka, dicaliak Opsinel jo Datuak Gomok nak ka pulang, di sikolah ati kami mangko ka saba, keceknyo. Bahasa setuju kiro, Yen. Artinyo kan aja. Oh, alai dek dasar, mungkin ka pulang Opsinel, baitu pulo batahun. Rimbo tapanggang api ditungguak, iduik juo dimanyo kininyo. Oi, rancak bukik subaranyo, i bangga. Dipapanjang pulo kalaguan niko, bapasan pulo ciek ka bakeh Pak Jorong. Oh, Pak Jorong, nan niaik ati nan ka dikatokan, pangana bana cando ka disabuik, nan hati iyo lai di siko, nan gurau sadang talamak bana. Tapi baalah mangatokan, rang Batu Balang nan ciek lai lah manelepon pulo, inyo bagurau di Simpang Limau. Nan awak sabagai panumpang, tantu awak mairiang sajo, baakan sabab di bitu awak sadang manjadi panumpang Opsinel, tapaso awak manuruik sajo tantang itu, keceknyo. Ka pasan dari Datuak Gomok. Rang Batu Balang nak mintak balanjo pulo. Ka pasan dari Datuak Gomok. Kebetulan Ica Cingkariang lai ado di sinan, kebetulan Pak Jorongan yang lai ndak ado di situ, manempe pulo numpang awak di situ, bos, kata Ica. Nah, ya, terima kasih Datuak Gomok, Opsinel, kami lapeh jati nan suci. Dipapanjang kalaguan niko, ditatah indak tatatah, nan dititih malah nan jadi. Tatagah dek kami indak tatagah, dilapeh jo jati nan suci. Salamaik datang, salamaik bajalan pulo Datuak Gomok, baitu pulo sarato jo Opsinel. Kami lapeh jati nan suci, jo mangko nan janiah. Pasan dari Pak Jorong. Lanjut lagu dipapanjang. Oi, rancak bukik subaranyo, bakabun gambia, di atehnyo kabun gambia, nak urang tari, urang mangampok, sambia sadang manunggu, toke datang tibo, toke putuih. Oi, araku banyak bana tampang ka kaba, tapuruang kareh daun rimbun, batang salasai abih santan, tingga katapang namun minyak, co itu juo tuan nan juo jan. Oh, alah namuah bana, den ka gasan urang katiko indak ado-ado bana, urang katiko indak ado, ka kurai taji singgahnyo, ka dalam pasa dalam daerah Pari. Iyo manamuah bana, den bapasan urang lalu, indak ado-ado bana, urang nan lalu indak ado, nan tapek ati ado bana, nan tapek ati bana, mangko takah punyo urang, ka dipalakan tuan den juo jan. Makati, bapasan pulo Pak Jorong ciek kabake Makati. Kalau takah iko gagiahnyo malam kini, nan Makati pensiunlah nak basaluang, baakan sabab di bitu. Mancaliak nan bujang nan ko, kamanakan kontan dek Makati, barabik bana nan gani-gani, anak dendang di ateh pentas, untuak ka baraja candonyo gani, barabik-rabik ambiak nik noh, ceknyo. Lanjut. Oi, bakandak samo dibari barendang, kami basamo bia kandak, kami dendang kana bariban, muliyo ati. Dipapanjangkan dari iko. Kato bajawek ka yang basambuik, kabake Pak Jorong malam kini. Oh, Pak Jorong, kalau nan itu nan ka dibaco, usah ragu jan bimbang bana. Tipakan diri badan Makati, mungkin jo ndak lamo bagai badan itu ka basabuang kecek. Sadangkan anak murid nan ka dibaco, nan lah tamaik candonyo buku, tipakan diri badan si Arjuna, lah mandapek sertifikat piagam bana diri baliau di Kota Solok ka Batanggo. Tingga iko kamanakan ambo, nan ka diasuah, nan ka diaja, kok lai ka manjadi urangnyo isuak. Ka pasal dari Makati. Lanjut. Oh, alai bakandak, alah dibari bialah, kami badendang lai rami, bagurau tibo maendah, manuang babiakan bagurau samalam. Amanangko ko lapeh bana, buruang iri jalan lamo, sakak tagam jo pipi bagai maendah gantinyo di manyo kini. Oh, alai uda den, damalino pa, maendah lai tibo. Bagurau samalam kini bataruih tarang, indak baa-baa mangicuah, tahu juo itu nan sakik ati kami di mano. Kaini, nan satau kami salamo salarik nan ko tipak ka diri badannyo kanda Damalin Lopa, ndak pernah nyo mangicuah doh. Nan mangicuah ko kaini, baa kan sabab di bitu. Gadang ombak aia bangih dalam daerah Kampuang Siam tampek bamain nan mudo-mudo. Kaini baibaraik buah manggih, di lua titiaknyo nan dibukak limo nan tasuo, ceknyo. Oh, alah jaleh Damalin, guru tuo inyo dulu, nan maajakan co itu, sampai kini ko di manyo kininyo. Oh, kini dek Damalin, barasuah tuo patuiknyo, barubah laku tapaso den manggantikannyo. Ndak jaleh bana dek ka ini malam kini, tipak ka dirinyo tu kanda Adam Alin Lopa. Urangnyo panureh, ndak pernah nyo mangicuah-ngicuah. Nan jalan nan basimpang dek anu ndak ado, jalan luruih sajo ka hadirat Allah Subhanahu wa Taala. Kepasan dari. Walai, jo Adam Alin nan tahu denai dari mulai, sajak dulunyo bara bana, ka sampik balai anak rajo inyo lalu juo di manyo kini. Dan nyo main dah, bapasan pulo cek kabake Bang Anton. Kalau nan itu nan ka dibaco, luruih sajo jalannyo ka hadirat Allah Subhanahu wa Taala. Ndak cayo den, ndak cayo den, gitu. Kepasan dari main dah. Hah? Kalau nan kami ko, Mak Endah, kalau nan kami ko, Mak Endah, picayo bana tantang itu. Bahkan sabab di bitu, pabilo panah basabuah, indak namuah dek nan layang nilai tu. Tetapi kalau lah layang lapeh surang tagak tali cando di kumpalan, langsuang dinaiaknyo sakali, yo. Bapaham ndak tantang itu, ceknyo? Ha. Bang Anton. Bapasan kabake Kak Ian, cek, aniang. Pasan cek kabake Kak Ian, aniang. Yo, aniang. Yo. Kanda Malin. Pi mancaliak ini sajo ka muko. Pasan Kanda Malin. Pi mancaliak ini sajo ka mukonyo, ceknyo. Oh, alai ko ndak talangsuang ka mandiang ko, denai ko manyangko gaek mungkin Adam Malin laki. Di ambo tapi baa mangatokannyo sajak dulu sampai kini talangsuang baudah. Ko candonyo di manyo kini. Iyolah, kito tingkahkan pulo ka lagunyo, ka cacang kambiang, kito puta lengkong baliang-baliang.